جس بھی معاشرے میں ترقی آئی ہے اور صحیح معنیوں میں تبدیلی آئی ہے، اس معاشرے میں اگر آپ دیکھیں گے تو ان کی جو دادیاں نانیاں تھیں، ان کے وہ کردار تھے جو شاید آج میں اور آپ پلے کر رہے ہیں۔ لائف بلوچستان کی عورتوں کی اتنی آسان نہیں ہے۔ بہت ساری چیزیں جو ایک بندے کو پلیٹ کے اوپر رکھ کے ملتی ہیں، وہ ایک دوسرے بندے کو نہیں ملتی۔ اٹ ڈزنٹ میٹر وہ بچہ بلوچستان سے ہے، وہ بچہ پنجاب کا ہے یا کسی بھی صوبے کا ہے۔ The way world is as a global citizen, critical thinking is a very, very important skill. It's not narrative building, it's more like narrative reframing. جب میں پاکستان واپس آئی، ہماری سوسائٹی سے جس چیز کی مجھے سب سے زیادہ کمی محسوس ہوئی وہ تھی لیک آف ایمپتھی۔ السلام علیکم، میں ہوں اریبہ شہزادی اور آپ دیکھ رہے ہیں بلوچستان پلس۔ آج ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے نازش گلزار نے۔ شی از کو فاؤنڈر اینڈ پروگرام ڈائریکٹر آف دی آکسفورڈ انسٹیٹیوٹ۔ بسائڈز دس یہ ایجوکیشنسٹ ہیں، آرٹسٹ ہیں، ٹریولر ہیں، انٹرپرینور ہیں اور آکسفورڈ اسکالر ہیں آف کورس۔ نازش گلزار، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ us today. It's an absolute pleasure having you. How are you? I'm very well, Ariba. شکریہ بہت بہت to have me here. Nazish, you are crucially important for us because you are a Pakistani woman and you made it to Oxford. Since you have an experience of like 2 decades with the UK institutions, تو start ہم یہاں سے کرتے ہیں کہ UK institutions میں اور پاکستان کے institutions میں آپ کو کیا میجر ایک starking difference دکھتا ہے and how do you see کہ کیا سیکھ سکتے ہیں ہم ان کے institutions سے، وہ structure reforms ہم یہاں پہ لا سکتے ہیں اور چینج کر سکتے ہیں اپنے institutions gaps کو؟ جو سب سے پہلا ڈفرینس آئی وڈ سے کہ کسی بھی اچھے، چاہے وہ UK کے انسٹیٹیوشنس ہیں یا کسی بھی دنیا کے کسی بھی ڈیولپ کنٹری کے انسٹیٹیوشنس ہیں، اس میں یہ ہے کہ جو سب سے بڑا ایمفیسس ہوتا ہے کسی بھی انڈیویجول کے اوپر، وہ ان کی اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر ہوتا ہے۔ اور پاکستان میں انفارچونیٹلی اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر بہت کم کام کیا گیا ہے۔ جو اسٹرکچرل ریفارم کی جہاں تک بات ہے تو آئی تھنک کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے تو میں ایک اسٹرکچرل ریفارم کے اوپر بات کروں گی جس کی اس وقت ضرورت ہمیں نہ صرف پاکستان کے اندر ہے بلکہ گلوبل لیول پہ ہے، کیونکہ جس طرح دنیا میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اور جتنی جلدی تبدیلیاں آ رہی ہیں، اسپیشلی ود AI انٹرونشن which has happened, which is a new phenomena, but it's a very rapidly growing phenomena. That is that the whole world, and especially Pakistan, needs a complete curriculum change. That is one of the major reform that is needed. کیونکہ اگر ہم اور اس ریفارم پہ ہم اگر کام نہیں کریں گے، اور یہ ایک بہت عرصے سے اس ریفارم کی ضرورت ہے، تو آئی تھنک کہ ہم اس سے زیادہ پیچھے رہ جائیں گے جتنا ابھی ہم ہیں کچھ جگہوں پر، کیونکہ ابھی تک ہمارا جتنا بھی سسٹم ہے، ایجوکیشن سسٹم ہے، اس کا جو بیسک مطلب میجورٹی آف دا پاپولیشن جس ایجوکیشن سسٹم سے چلتی ہے، وہ ایک بہت ہی پرانا ایبسلوٹ ایک ایسا سسٹم ہے جو کہ اب دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتا۔ دیئرز ایک پیسو لرننگ کے اوپر بہت زیادہ ایمفیسس ہے۔ سو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک ایسا نظام لے کر آئیں جہاں پر ایک ایکٹیو انٹلیکچوئل انگیجمنٹ کا ہو، انسٹیڈ آف ہیونگ فائنل ایگزامس، آپ کی جو بھی بچوں کی ایویلیشن ہے وہ تھرو آؤٹ دا ایئر ہو، جو آپ پڑھا رہے ہیں وہ کیس اسٹڈی بیسڈ ایجوکیشن ہو، اور انسٹیڈ آف فوکسنگ آن کانٹینٹ ڈلیوری جس میں آپ صرف ایک ٹاپک کو کور کر رہے ہیں، آپ وہ اسکل ڈیولپ کریں جو کہ ایک بچے کو نالج ایکوائر کرنے کے لیے چاہیے ہیں، کیونکہ جہاں دنیا ہیڈ کر رہی ہے، نالج از گوئنگ ٹو ایکچولی بیکم ون آف دا چیپسٹ commodity. It has already become one of the cheapest commodity. So the skills are the most important things, and the reform we need is development of a curriculum or a system which enables these young adults to develop those skills basically. نازش، آپ نے اسٹرکچر ریفارم کی بات کی اور ساتھ ہی اسکلس کی بھی بات کی. وٹ ڈو یو تھنک کہ کون سے ایسے 3 اسکلس ہیں
you believe کہ ہر پاکستانی اسٹوڈنٹ کو بی اٹ لائک ایٹ اسکول لیول اور کالج لیول اور یونیورسٹی لیول ہونے چاہیے, انہیں کلٹیویٹ کرنے چاہیے اپنے اندر؟ اوکے, میرا جو پرسنل جرنی ہے, میرا ارلی چائلڈہڈ گزرا گاؤں کے اندر, اور پھر بہت ینگ ایج میں آئی موو ٹو یو کے. سو میرے جو شروع کی جس طرح زندگی آپ کہیں تو وہ یا گاؤں میں گزری یا باہر گزری. اور جب میں پاکستان واپس آئی تو میرے جو چیز مجھے سب سے زیادہ ہٹ کی اس ملک کے اندر وہ یہ تھی کہ ایز اے سوسائٹی جو مجھے لگا, اور اس میں کوئی آئی ڈونٹ تھنک اٹس این ایج تھنگ, اٹس اکراس ڈفرینٹ جنریشن, وہ یہ تھا کہ ہماری سوسائٹی سے جس چیز کی مجھے سب سے زیادہ کمی محسوس ہوئی وہ تھی لیک آف ایمپتھی. سو سب سے پہلے تو جو اسکل میں ریکمینڈ کروں گی اپنے نصاب کا حصہ بنانا وہ ایموشنل انٹیلیجنس اور ایموشنل اویئرنیس ہے. اور اسپیشلی چونکہ ہم بلوچستان جیسے ریجن کی بات کر رہے ہیں اور میں خود کے پی کے سے تعلق رکھتی ہوں, تو I think emotional intelligence for both genders, for all age groups is much needed, because that's the skill which if you acquire both at personal level, professional level, it helps you resolve conflict better in your personal environment, in your professional environment. So سب سے پہلی تو جو چیز ہے وہ emotional intelligence ہے. That's one of the number one skill which I would recommend that we should somehow make it part of the change, part of the curriculum. دوسری جو اسکل ہے I think that is critical thinking and positive thinking, very important. That's the second skill definitely on my skill set for younger adults, because at the end of the day it doesn't matter وہ بچہ بلوچستان سے ہے, وہ بچہ پنجاب کا ہے یا کسی بھی صوبے کا ہے. The way world is, as a global citizen, critical thinking is a very very important skill کہ آپ کیسے کسی بھی سچویشن کا ایک لاجیکل انداز سے انالیسس کر سکتے ہیں اور اس کے حساب سے اپنے میسج کو کیسے آپ کنوے کر سکتے ہیں. سو دی سیکنڈ اسکل از ڈیفینیٹلی critical thinking, and part of an extension of that is positive thinking as well. کیونکہ مسائل کے اوپر مسئلے تو جب سے انسان پیدا ہوا ہے اس کے ساتھ لگے ہی رہے ہیں, ٹھیک ہے, مسئلے تو جہاں انسان ہے مسائل ہیں. تو کیسے پازیٹیو انداز سے آپ ان مسائل کا حل سوچیں, اور اس میں جو پازیٹیو تھنکنگ ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. اگر کوئی فیلئر ہوتا ہے تو بجائے ایک دوسرے کے اوپر انگلیاں تاننے کے آپ اس فیلئر کو آپ ایک لرننگ کا بنائیں اور اس سے سیکھیں. سو فیلئر از always the first step of success, So definitely positive thinking جو کہ ہمیں as an individual, as a معاشرہ, as institutions, all of us, regardless of which institutions, ہمیں اپنے اندر انیبل کرنی پڑے گی. اور پھر آگے چلتے ہیں تو آبویسلی آپ کی کمیونیکیشن اسکلس ہیں, آپ کی اور بہت ساری سافٹ اسکلس ہیں. تو آئی تھنک مینلی مور دین ٹیکنیکل اسکلس اٹس دا سافٹ اسکلس جن پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے, اور ان میں جو میری ٹاپ 3 ہیں وہ ڈیفینیٹلی ایموشنل انٹیلیجنس فار پاکستان اوور آل, اینڈ کریٹیکل تھنکنگ, پازیٹیو تھنکنگ. نازش آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ ہمارے اندر ایموشنل انٹیلیجنس ہونی چاہیے, کریٹیکل تھنکنگ, پازیٹیو تھنکنگ, اینڈ دین دا کمیونیکیشن اسکلس آف کورس. ان کو ہم تھوڑا سا لنک کرتے ہیں ود دا وومین ان دا بلوچستان وچ آر فیسنگ ملٹیپل فیسیٹیڈ چیلنجز رائٹ ناؤ. اگر ہم کیریئر وائز بات کریں تو پہلے ان کے پاس صرف آپشنس تھے لائک ٹو بیکم اے ٹیچر, ٹو بیکم اے ڈاکٹر, بٹ ٹوڈے ود دا چینجنگ ٹرینڈس things are changing rapidly. They have multiple options in front of them. Out of 36 districts, we have like 9 districts assistant commissions are the women. Women are in the police, they are in the multiple other fields. How do you see that these women can make a long-term change in the economic and the political trajectory of the province or of the country? I mean, it's wonderful کہ پاکستان میں یا بلوچستان میں اس وقت وومن وائسز ہیں, کیونکہ وومن وائسز کے بغیر ہم کسی بھی معاشرے کو اس جگہ پر نہیں لے کے جا سکتے جہاں ہم اپنے بچے, ہمارے بچوں کے بچوں کو ہم
सिक्योर फील करा सकें, और जिस भी माशरे में तरक्की आई है और सही मानियों में तब्दीली आई है, उस माशरे में अगर आप देखेंगे तो उनकी जो दादियाँ नानियाँ थीं, उनके वो किरदार थे जो शायद आज मैं और आप प्ले कर रहे हैं, ठीक है. सो माशरती तब्दीली के अंदर औरत के किरदार को अगर इग्नोर किया जाए या उसको लुक डाउन अपॉन किया जाए तो वो तो एक बहुत ही कम अक्ली का सबूत होगा, दीमक लग जाती है उस बिल्कुल बिल्कुल. तो लेकिन हमें मतलब जहाँ तक बलूचिस्तान की बात है, मेरा जो भी ऑक्सफोर्ड में वक्त गुज़रा, मेरे साथ मेरे कोलीग्स थे जो बलूचिस्तान के लड़के थे जो वहाँ पढ़ रहे थे. मेरा अपना बलूचिस्तान के अंदर जाने का हुआ. तो बात यह है कि जो तब्दीली अभी आ भी रही है वो सर्टन इकनॉमिक उसमें आ रही है. अगर आप बिल्कुल ग्राउंड लेवल के ऊपर बात करेंगे, आई मीन आई कम फ्रॉम a middle class family from a rural area myself. So I think there are very few exceptions, so तब्दीली obviously एक slow process होता है, लेकिन inevitable process होता है. लेकिन उसमें यही है कि obviously it's remarkable कि वो औरतें हैं. अब उसमें हर जगह पर हर इंस्टीट्यूशन ने अपना किरदार अदा करना है. उसमें पर्सनल लेवल पे भी अवेयरनेस चाहिए उन ख़वातीन को कि कैसे वो उन डिफ़िकल्ट एनवायरनमेंट से डील करें. अब वो बहुत मुश्किल है. तभी मैंने सबसे पहले करिकुलम की बात की कि जब मैंने पढ़ाई के लिए इस्लामाबाद आने का फ़ैसला किया तो मेरे पेरेंट्स वर कीन फॉर मी टू कम टू इस्लामाबाद. तो मतलब बजाय इसके कि मैं कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर बात करूं या उसको ईगो का अपना मसला बनाऊं, इट वाज मोर दैट द चेंज आई एम गोना ब्रिंग टू माय फैमिली और द चेंज आई एम गोइंग टू ब्रिंग माय सोसाइटी. सो बात यह है कि एक positive, it's not narrative building, it's more like narrative reframing. जब आप अच्छा काम करना चाहते हैं तो अगर उसी अच्छे काम को अगर आप अच्छे अंदाज से प्रेजेंट करने की स्किल्स अपने बच्चों में इनकलकेट कर दें तो आई थिंक दैट इज़ व्हाट इज़ मच नीडेड, और फिर ज़ाहिर इंस्टीट्यूशनल लेवल के ऊपर स्पोर्ट है, सेफ्टी है, जो भी हम रिफॉर्म्स करते हैं, और मतलब रेजिलियंस तो मतलब बलोची लोगों में या पठान में या उन मतलब बलूचिस्तान के लोगों में ओवरऑल बहुत ज़्यादा है. तो आई थिंक ये कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स है और आई थिंक थिंग्स आर it's a slow change but there's a change. आपने resilience mention किया तो mostly we see like अगर हम resilience को define करें तो हम एक normal एक layman understanding है that resilience comes from the hardship. How do you see the resilience in terms of the Balochistan, the people that are facing the daily life challenges there? See, definitely resilience come from the hardship, but resilience is a process जो कि जिसमें hardship plays a role, but it's how to handle that hardship, how to handle failure, how to maybe fall down, fail, and rise up again stronger. So resilience is a process. और जहाँ तक बलूचिस्तान के लोगों की बात है तो obviously they are very resilient people in terms of Balochistan climate, environment, everything. They are the people who are making best out of whatever nature has given them and whatever circumstances they are living in. So I think resilience development mein how you handle hardship, how you handle failure, how you handle social judgments, so ye tamam elements jo hain wo included hain, and that's how you develop it, how you develop the grit and refine the process and become a better and more successful person. नाज़िश हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे थे, साथ ही आपने सोशल जजमेंट्स और सोशो कल्चरल चैलेंजेस की भी बात की. व्हाट डू यू बिलीव दैट वुमेन इन बलूचिस्तान नीड टू नेविगेट इन देयर सोशो कल्चरल प्रेशर्स दैट दे फेस एंड हाउ दे like tackle
with these socio-cultural pressures? देखिए, लाइफ बलूचिस्तान की औरतों की इतनी आसान नहीं है, और ज़िंदगी में कभी ब्लैक और वाइट के शेड्स भी नहीं होते. बहुत सारी चीज़ें जो एक बंदे को प्लेट के ऊपर रख के मिलती हैं, वो एक दूसरे बंदे को नहीं मिलती. तो जो पहला हमने बात की कि दे आर वेरी रिजिलियंट पीपल, तो आई थिंक बलूची औरतें भी बहुत रिजिलियंट हैं. जिनके पास पढ़ाई नहीं है तो वो घर के कामों में हाथ पिटाती हैं. जिनके पास पढ़ाई है तो वो जो भी अपने एनवायरनमेंट के अंदर जो भी कुछ रोल प्ले कर सकती हैं करती हैं. तो उसके तो बहुत सारे शेड्स हैं, और जिनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं तो वो उस लिहाज से फिर एक अपना किरदार अदा करती हैं. दैट इज़ इट्स लाइक सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट. तो वो औरतें भी वहाँ पे जो उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं उसके लिहाज से काम कर भी रही हैं. और बलूचिस्तान में तो बहुत सारे शेड्स ऑफ Indeed, they are doing their best. Nazish, you studied the social entrepreneurship at Oxford. You're heads of operations there, and as well as the student affairs. So which specific Oxford programs do you believe that offer the immediate and impactful relevance for addressing the development challenges in the Balochistan? For the students of Balochistan, what do you offer? अच्छा, जो इस सवाल का जवाब है, मैं आपको आई डोंट थिंक आई एम गोइंग टू काइंड ऑफ गिव यू एन आंसर इन टर्म्स ऑफ लाइक हाईलाइटिंग एनी स्पेसिफिक डिग्री प्रोग्राम. मैं आपको इसका जवाब इस तरीके से दूंगी कि चाहे वो बच्चा बलूचिस्तान का हो या चाहे वो बच्चा लंदन में बैठा हो, आई थिंक द वे वर्ल्ड इज़ हेडिंग, इट्स नॉट अबाउट विच डिग्री प्रोग्राम, इट्स अंडरस्टैंडिंग वेयर योर ट्रू पैशन लाइज इन. Understanding the circumstances you're working in and making best out of that circumstances. Obviously in Oxford there are lots of programs. There are programs on public policy, there are programs in AI, there are programs in philosophy, psychology, whatever. Like there are many programs. There are programs in arts, creative writing, English language. I mean बहुत सारे programs हैं. मेरे ख़्याल में बजाय इसके कि मैं किसी को कोई प्रोग्राम रिकमेंड करूं, आई थिंक इट्स अ क्वेश्चन एन इंडिविजुअल शुड आस्क देमसेल्फ कि वहाँ कि उनका किधर पैशन लाई करता है. और आई थिंक दैट इज़ व्हाट ऑक्सफोर्ड एजुकेशन इज़ ऑल अबाउट, इज़ टू अंडरस्टैंड व्हाट where the true passion of a child or a young adult lies in, and understanding what are the knowledge gaps and working on those instead of imposing an external thing on them. So as I said, there are many degree programs, fantastic degree programs students can take part in, but it's you first knowing yourself what you really want to do, and then and even in that process there's always going to be like a process of like, maybe, I mean, I did computer engineering, I didn't work as an engineer one day in my life, but even in that, the life will carve its way and make its path. It's just keep on going and learning and reforming and finding, doing a lot of things, failing in many things, and then maybe finding one where your true passion lies in. It's where life takes you. Yeah. So Nazish, since you work with young communities around the globe, what do you believe the key advantage the Pakistani young population has, and they are undermining that kind of advantage, or they are underestimating or underutilizing the potential that they have? I've traveled the world, like that's one thing I'm very proud of, that I've been to many remote parts of the world, and I've been working with young adults for a good 15 years of my life from all over the world. I think when it comes to Pakistani young children, we are very intelligent people. We are very smart people. But there are a few values where we need to work on, and that is being honest, being committed. There's no shortcuts in life. You have to work hard to achieve whatever you want in your life. And that's it, like keep on going, I mean, I'm gonna kind of give an advice which my mother always used to give me, which is in Hindko, so I think can I say? Yeah. So मेरी अम्मी हमेशा बचपन से हमें बोला करती होती थी कि बच्चे नीता साफ रखियो, अल्लाह बेड़ा आप पार करता है, which means that keep your intention right, like know that you want to do something remarkable in your life and keep working towards that.
And that's the value which I carried in me with all my good intentions. And I think that's what I would like for all young kids as well, that think positive, if I can do it, if you can do it, we can all do it, and keep on going, and life will make ways. It's all about like picking each other up and making sure that we don't make fun of each other's failure, and learn from each other and give the best advice to each other and keep on going. And we will do wonderful. We are a young country. We have a lot of young kids, full of energy, full of intellect, full of remarkable ideas. It's just about putting those energies at the right place, and I'm pretty sure that we have a remarkable future ahead of us. نازش آپ نے ہند کو میں یہ ایڈوائس دی تو میں بلے شاہ کا یہاں پہ شعر پڑھنا چاہوں گی کہ مالی دا کم پانی پانا پاوے یا نہ پاوے مالک دا کم پھل پھلانا لاوے یا نہ لاوے. I don't know if you understand this or not, but it's like it's our duty to water the plant, and it's God's will if he gives the plant the flower or not. So we have to do our side of the task, and the rest is upon the God. Moving to the next question regarding the woman empowerment. There is a rise in terrorism in Balochistan these days, and the terrorists are instrumentalizing the woman for the terrorist activities. We have the recent cases. What do you believe that why are they instrumentalizing the woman, especially the educated woman? I mean, that is not something which has happened in Balochistan. That is something which has happened in UK as well, where they targeted women with certain vulnerabilities. Obviously, I mean, there's a lot they achieve with it, because when they target a certain segment of the society, there's a symbolic value to that. It's an enabling force to create certain kind of psychological shock wave. It gets more global attention. So it's very smart and clever of them to pick up on intellectuals of a country, but lekin that is not where I think we should put our focus on. I think we should try to understand how can they do it. I don't think they can convince me or you. Yeah, they can never. Yeah, so knowing that how can they do it is the understanding where we should the strategy behind this. More understanding, not the strategy, more understanding that وہ کیا ظاہر ہے جب بھی کسی کو what are those weaknesses which they manage to exploit to enable an educated woman to become a suicide bomber or raise a slogan of or become a rebel. So understanding those understandings is the key question, not what they are going to achieve from it. It's like how they are doing it, and addressing those issues that means we need to identify the problem. Yeah. Right. And identify the problems from various different perspectives. And I think a woman perspective is very important in that, to identify the problems which are to be identified in that gender and educated genders. Yeah. All right, Nazish, since you are an avid traveler, you have traveled around the globe. So has any specific place that you have visited and you kind of like relate it to Balochistan in terms of beauty, also in terms of the problems and the challenges? Yeah, I think the closest I can draw a comparison is like South America and Latin America, Peru, Bolivia, very similar terrain to Balochistan, part of Chile as well, and similar problems as well, because they are remote regions, people live in very harsh environment,
بعض جگہوں پہ وہ صرف ایک کراپ کاشت کر سکتے ہیں, صرف آلو فار ایگزامپل اگا سکتے ہیں. تو بالکل آئی تھنک ساؤتھ امریکہ میں ایسے بہت سارے علاقے ہیں جن کا کمپیریزن کر سکتے ہو بلوچستان کی ٹرینڈ سے. Nazish, it was awesome talking to you. At the end, any advice, any suggestion, anything you want to say to the Balochistan public? بلوچستان پبلک اچھا کام کرتے رہیے, اچھی سوچتے رہیے, اچھا خیال رکھیے, اور اچھا ہی آپ کے ساتھ ہوگا. اور ہم تمام لوگ, چاہے ہم انڈیویجولس ہیں یا ادارے ہیں, آپ کے بارے میں سوچتے ہیں اور فکر کرتے ہیں. ناظرین, نازش گلزار ہمارے ساتھ موجود تھیں. شی از کو فاؤنڈر, پروگرام ڈائریکٹر آف دا آکسفورڈ انسٹیٹیوٹ. انہوں نے ہمیں انسائٹس دیے ایز اے گلوبل سٹیزن بلوچستان کو اور بلوچستان کی پرابلمس کو, چیلنجز کو, وہاں پہ وومن کو, اینڈ ریگارڈنگ دا وومن امپاورمنٹ کیسے دیکھتی ہیں اور کیا فارورڈ اپروچ یا سولوشن دیتی ہیں. اس میں ہم نے ان سے گفتگو کی. اٹ واز این آسم انسائٹفل ڈسکشن. آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں.